Ndingomnye wabantu abebeplacwe kule program ye-graduate internships yakwa-agriculture. Ndafunda ekholeji ndisenza i-diploma in farming management, kodwa andaphelela apho. Ndasuka ndaya eFree State apho ndiye ndenza khona i-advanced diploma in agricultural extension. Ndimejarisha nge-plant and animal kula NQF level 7. Ngo-2023 ndiye ndaqhubeleka ndenza ii-honors zam, kodwa kwii-honors bese ndimejarisha nge-animal. Kulapho ke ndaye ndanelaki ndafumana ithuba lokungena kule program yakwa-agriculture. Ndathathwa ndayopleyiswa ngapha eCase Kamauku. Ndazama ke ukuqala i-program yam, ndacela ukutransferwa ndizoba kufutshane ekhaya apho ndizawukwazi khona ukuqhubeleka nebhizinesi yam. Ndapleyiswa kwifama kuthiwa kusePufeso, one of the productive projects. Sidilishana kakhulu ne-animal production, which is kweli cala lakwa-poultry ke, which is i-broilers ne-layers. Kodwa singamanga apho nakwicala lakwa-plant sigudi kakhulu, nakuyo siyiprodyusa i-cabbage, siyiprodyusa i-spinach and i-peppers as well. Qhubeleka ndeza kweli cala uba ndizoqala i-shop ye-feed, kodwa ndiqala ndiqale ngothengisa. By the way, ndithengisa amantshontsho, ndikhulisa neenkukhu ndizithengise. Xa seziredi ndizibeka apha, abantu bawathathele apha amantshontsho. Ndiwaqala ku-day old up until u-day 42. So kodwa khona nandiwakhupha from 3 to 4 weeks. Ndiwenza wona ekhaya kwi-back room, which is estation. Kweli cala ke ndithengisa i-feed kuphela. Abakhona ndibaselayo kwezi lali zingaphandle, siyazithengisa zonke inantsika i-feed, either organic okanye inorganic. Kweli cala le-feed asithengisi only 40 no-50 kgs, siyamenza u-5 kg because ngabo abekudimandi kakhulu. Umzekelo, uba kukho umuntu ofuna uyofita iinkukhu zakhe namhlanje akanayo i-450 yokutya kwenkukhu, uyakwazi uthenga u-5 kg, uyakwazi uthenga u-2 kg ukuzama ukukhawulelana nayo. And siyazama ke nokudiversifya kwelinye icala. Nantsi i-fresh milk ivelile kwela cala, siyalithengisa ubisi, siyayithengisa nekhaphetshu. By the way, ikhaphetshu ndiyithatha kwakule project benikuyo le sithi inguPufeso. Le business ndikuyo i-registered, ndayirejistarisha as MDK 95 Rice Ranch. Ndabona ke kubalulekile okokuba ndiyirejistarishe ibhizinesi after ndandiye e-NMU okanye Nelson Mandela University Business School, sisisiwa leli sebe lezolimo.